Queremos escuchar a estos partidos políticos qué propuestas tienen para nuestro país. Queremos escuchar que tienen un proyecto de país mejor que el nuestro. Queremos que nos digan qué van a hacer. No queremos más operaciones. Queremos que nos ganen en las urnas, pero limpiamente. Nosotros sentimos la necesidad, primero porque se trata de Máximo Kirchner, el hijo de nuestra presidenta, y vemos claramente un propósito político detrás de las medidas de requerimiento, que se podrían haber hecho sin la espectacularidad que se hizo, porque además Máximo Kirchner vive en Río Gallego, es el domicilio de él y de su familia y es el hijo de la presidenta. Entonces no es una persona común, va a ser el próximo diputado de la Nación. Justo esto se hace en un tiempo político, por eso hablamos de una manifiesta judicialización de la política, justo cuando inicia la campaña política y Máximo Kirchner empieza la campaña política. Esta no es la justicia por la cual luchamos y por la cual creemos. De hecho, se ha convertido la justicia últimamente en legislador, convierten en medidas inconstitucionales todas las decisiones que toma el Congreso de la Nación. No solamente desconocen la representación de la soberanía política, sino que son parte de un proceso, un sector minoritario de la justicia, de un proceso de manifiesta oposición política a nuestro gobierno. Esto nos llevó a tener esta expresión. Además se trata del hijo de nuestra presidenta y este bloque va a acompañar en todas las instancias porque no da derecho ser poder judicial a tener detrás de los fueros judiciales tamaña actitud y tamaño desprecio por el respeto y la independencia de poderes en la sociedad argentina. Muchas gracias.